Pom ob tug me nyuam ntxhais tom no muag cov dib ntxim qab peb mus saib. Pom lawv muag zaub muag dib na, no peb pab lawv muag yuav lawv cov thaum. Yuav dib ne. Nej nqa tsawg muag thiab, nej xav nej yuav tas los. Peb los lig zog yog tsawg zog. Nej muag li cas me tub? Neb cov, koj cov los lawv cov? Peb tuaj pom pem lub zos no, Nraud tseem muaj ib lub zos sab nraud thiab los nej nyob sab nraud? Nej nyob puag tod, nej tuaj muag khoom no qhov twg xwb na? Lub zos no mus ub twg yog ub nroog. Yog. Nej tuaj luam tej no xwb los? Koj saib nkawd tom noj su, koj thaij nkawd cov su, nkawd noj su, nkawd tuaj muag khoom noj dib. Noj mov txuj dib mas, nkawd noj mov txuj dib ntawd ne. Yog ob tug me nyuam ntxhais, ob tug me ntxhais nyob ntawm no lawm, tuaj zov dib hnub no. Ob tug nyuam ntxhais no tus sab tod, tus txiv yog tus no ntag. Tshuav tus pem thiaj tsis tau muaj txiv xwb, tus no yog nyab los yog? Sib sib hlub txawm li cas los. Tus pem no tseem yog hluas nkauj as. Nej tuaj tsheb tsav no, tsav no puag tod tuaj. Nej noj mov li koj puas qab thiab? Qab tas tas. Noj mov tuaj kev no qab tshaj yog. Qab tas tas. Nej tuaj muag lub xu hnub no los hnub no xwb na? Hnub no tej zaum xav tuaj ces tuaj, tsis xav tuaj ces ntau ces Kuv mas xav no nej mus de dib tom teb. De ces cia li mus ev xwb tiag. Nej mus ces nej mus ko taw mus puag tom teb los? Nej cov nplej txhij cas lawm, nej cov dib luaj no, nplej twb txhij no. Ces cov dib no nyob hauv nplej los? Ces nej ib qho 10 phav los? Ib qho 10 phav los? Ib koos 10 phav ces ob plaub tsib, 50 phav. Peb lub no 15 phav. Peb nyob Nam Vias xwb. Paub sim nyiaj. Ces nej cov no yog koj tes ntawd ces 55 phav los? Me tub, koj laij thiab raug li cas koj cov khoom? Tej zaum peb yuav muab maum yuav kom tag nrho. Cov no ces 10 xwb yog. 10 ces 10, 20, 30, 40. 55. 55 muab tag nrho qhov koj yog mas. 30, 30 rau koj. Tau siab, sib sib hlub na mog, txawm li no xwb los tus hnub tus hmos los txoj kev ntsib nej mam rov qab los pab nej yuav dua na. Nej lub hnab, muab kiag lub hnab ntim kiag mas, muab kiag lub hnab tso ntim kiag mas. Tab sis li cas nej tsis tau coj pais ntim khoom nej los? Los. Kuv es nram no ntim nkawd lub niag nram no tuag tuag ces coj mus ntim txiv dab tsi. Nej puas saib YouTube thiab na? Nej saib YouTube thiab los? Kuv muab kuv qhov YouTube rau neb na, peb kuv taug kev no kuv pab tib neeg yuav zaub no pub tib neeg na, ces kuv, nej tiv tam kuv lwm hnub kuv rov qab los na. Peb los txog ntawm kev no ces peb pom nkawd ib nkawm niam txiv tshiab no nkawd tuaj muag dib ntawm no na, peb los pab nkawd yuav dib ntawm no. Pem lub zos ntawm no yog zos Npab Noom. Npab Noom no nyob ntawm no xwb los pem nej thiab na? Luag puag pem los yom? Yog, lub Npab Noom no tid no yog puag pem nej. Zos Npab Noom. Txoj kev no nce, pom koj thaij txoj kev, txoj kev no nce rau roob sab nraud. Ces lawv yim lawv cov Hmoob pem muaj txog tsib caug tub no thiaj tsis muaj xav nyab los. Muaj los. Peb los lig zog lawm, nkawd cov teb nkawd muag tas ces tshuav tsib pawg xwb ces peb pab nkawd yuav tag nrho. Tus muam koj nws los tim ub los. Los saib teb saib chaw xwb. Yog kawg. Los saib peb xwb. Neb mam ua rau neb li ntawd, neb mam ua cov no neb mam pab tus muam saib na, ok. Ib niam txiv hlub li os, zoo siab thiaj ntsib nej, nej mog es thaum lub kub kub nej mus tsev os me ntxhais. Pab tiv tam los nej cov phooj ywg tiv tam na. Es tej thaum nej muaj cov nej pom tej qho lawv muag zaub tsawg no nej hais qhia kuv, nej sau ntawv tuaj kuv na, es lwm xyoo kuv rov qab los ces kuv los pab nej yuav khoom na. Sib ntsib dua. Yog cas hnub no neb tsis nqa khoom tuaj muag thiab mas. Wb mus tom xeev los. No yog neb ob tug tub ob tug nyab los? Wb tus cuas. Neb yog, puas yog? Kav tsij mus kav tsij zoo os. Tiv pais nej na mog. Peb puas sib ntsib ntawm txoj kev no ntxiv na. Lwm xyoo los ib tug os, poj niam tsis tau muab khaub khuam, khaub khuam dua khaub khuam, kom ib yam koj xwb ntag, ib yam koj xwb yog kuv ib tug tub. Koj muaj ib tug tub thiab yom? Kuv tus tub ua hauj lwm ntawd hauv thab ham nyob ntawd. Tseem yog nrog xwb tsis tau muaj cuab muaj yig dua as. Tsis tau li. Nws nyuam qhuav mus kawm tsev los no ne. Tab sis nws ho nyob hauv fais thab ham. Tham no seb yog muaj cov hnov no, lawv comment no los kuv mam li tham koj tus xov tooj rau no li na, seb hu cas thiaj paub qhia koj. Tham rau no kiag xwb. Yog tias muaj neb lub xov tooj kuv, kuv qhov YouTube neb saib na. Neb tsis muaj lub no yom? Neb mam li kom lawv qhia neb. Koj tsis saib kuv tus tub tus xov tooj thiab? Kuv tus tub tus xov tooj laib kawg. Hais rau no xwb mas. Hais kiag rau no. Lawv hnov ces lawv haj txawj hu kawg. Koj mus ces koj nrhiav koj hu los rau nws na. Hais tias cov tub xav xav pais teb chaws Amelikas na. Tus txiv ntxawm no nws muaj ib tug tub na, tus tub nws xav kom peb muab tham rau no seb puas muaj leej twg ho muaj siab no los hu los sib tham thiab os. Ib tug, kuv tus tub ua hauj lwm, kuv tus tub coj zoo kawg hos. Ua hauj lwm dab tsi na? Yog nws tab tom kawm tas phej, ua hauj lwm doctor los nyob hauv thab ham ne. Ua phej thab ham yom? Phej thab ham ne. Zoo kawg. Tsis tau muaj khaub cuab muaj yog nws tseem. Nej nyob tag kis no los as? Tas nce mus tsev, tsev tag kis rov qab thawj cov tshiab tuaj. Hais kiag. Koj cia li, kuv hais koj kom lawv ntaus ces hais tias Yig Vaj no xwb ces laib li. Tus Facebook Yig Vaj yom? Yig Vaj yom? Ua li ntawd mas yog leej twg, Yig Vaj no xwb ces yeej laib tus fev. Leej twg txaus siab no los nej nrhiav tus fev hu tias Yig Vaj no ntawv Hmoob yom? Ua li ntawd na. Ua tsaug ntau txiv ntxawm. Xav kom tau tus npawb tab sis koj tsis nco qab tus npawb los mam li nrhiav li ntawd xwb mas. Ua tsaug na, sib ntsib dua.